Captain! Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Awan ka di ti madmadlaw mo iti kumarita, Maray. Ha? Anya ka di tinadlaw mo, Maray? Jay la cellphone na tininto na rin na. Uray adda gumatang ka dandani di na pay lakwan, Maray. Agpada tagayam iti obserbasyon. Saan mo ta sigo da kas jay? Ngam itamot kas da jay laangan cellphone na tinapatag. Win nga rud Uray saan samot ang makalako. Basta mabuting ting na ti silpon na. At dapay di basbasaan na mensahe iti cellphone na kasla maragsakan launay. Saan nga ta a text mate na? Ayun nga agpaisang. Ay, dakkel nga may tinagbaliwan na. Nagbayag kayo, may kinimari ba ng agtungtungtong di ta kalsada? Anya launay tinagsarsaritaan nyo aya. Jay man nadlaw mikin ni Marikwanang. Tapay, anya tinadlaw yuking kwa na. Iday, numapan kami kin ni Maribanang, sangwon na kami ka makisarita. Ngam ita, jay la cellphone na tinapatagkan kwa na. Nauma siguro na kada kayaw ako kumari na. Atap mikit di ang adda textmate na. Textmate. Ay, awandakas na, tabalasang mo ni Marikwanang. Nabaakan lang. Ngam nagbaliw nga raw ti panakilangan na kada kamay. Gaputasan ang makimaritis kada kayo, kunayaw na nagbaliway. Kita taw numapan ka gumatang, dandani di nakasangwal. Inteng, awan ka di ti madlaw yaw ang nagbaliwan ni Marikwanang no adda kayo ija barangay hall? Tinadlaw ko ket no agsilsilpan. Kasla kanayon na naragsak. Pudno nga tati atap mi kan ni Marito yang ana in love. Nainlab? Awa mo dakas na no mainlab ta, awa mo't asawa na. Sabagay. Ay, makapaikawa lang amin. Saan mo't ngamin asigo dakas jay? Da kayo ki di babae. Awan la diyo pagparparikutan. No nainlab di karbengan na dayta. Wan mo't kit di Uray da kayo mo't kan ni Marituyang kit nainlab kayo mo't iti asawa yo. Ay, basa man ti text ti gayem ka. Kumusta kan bispren? Sapay kumata ag kita tanto. Replyak man mat. Uray siyak mat. Kayat kumat nga ag kita tanto. Aday ta. Isin ko. Daytan, naisin ko ti reply ka. Madamag ko man, Mare. Textmate mo ka di jay kanayon ate. Texam. Dakas ka day, Maray. Awan ka di karbengak. Ay, saan mo't adakas, Mare? Ang amom ka di day ja atao. Iti cellphone kamila ang anagam-amaw. Ay, balakad, kasmay sa ako, Mare. Aganad ka. Tadi mo mo day ja atao. Awan ti makunakken kwa na. Ta kanayon nak akatext. Kanayon nak akamustaan, Mare. Nasingput mahit. Anya ka no tinagan na, aya? Noli ka no, Mare. Na, Kanayon ko akailiw abasaan dagiti text na. Di na ka inawagan? Ay, saan nga ta? Amay mayat no ag video call kayo. Kunada mo't amay mayat ka no agkita kami laengan iti personal no madanon ti chimpo. At tamadi nga atap ko iti ka textmate ti kumarita. Apay ka di, Maray. Apay adi na awagan ni Marikwanang.
text kanulaang ti kayat na. Lalaki ka di day tawon no babae. Nuli kanumat tinagan na. Kaawatan a lalaki. Inaram na nga tati kumarita. Nalabit tako na akailiw na akanayon abasaan ti text ti ka-textmate na. Na in love ti kumarita. Itansa lang aming ka nga adda ka textmate na. Ang na in love adagos iti dinapay nakitkita. Isungarod maray. Daytan sa tay kunada abakit ama in love. Saan ama isuraw? Ay, makaasawa nga tan, jay baak ako marita. Nagapam, di kan sapay nakalutaw. Nakimaritis ka man nga tan, kadagiti kukumarem. Nagsaritaan mila ang iti may papan iti ka-textmate ni Marikwanang. Di ka nagluto, tanay. Mabisina kan. Nakaapuya kaun. Napanak lagi matang iti mantika pagpritok iti daeng. Nabayag adita nagsida iti daeng Nangalami iti daeng. Adday may nangisursur itay anak kamutaur. Adu kami agim matang. Mayat nga isaw-saw iti suka nga dasili na kay. Iso na panak gimatang iti mantika tapang pritaw. Mangprito ka nga ro din tamangan ta. Nangrikap kamatan maray, kasla agdardaras ka ba? Ay, ada pa panak maray. Intun sumang putak, ti igagatang mo, Na, agdardaras ka? Ay, won maray. Kakitkitak nga ti mensahe, iti silpon ka. Nay, maladaw ako. Sige, panawan ka pa. Wan. Maray! Na, pinanawan naklatan ditoy. Ay, makipagkita siguro iti ka-textmate na. Day, Maray, anya ter aramidum dita. Nakarike mo deta tersina ni Marikwanang. Ay na gumatang ak kumaitay. Ngam nagdardaras mo't ni Marikwan ang apimanaw. Saan nakaalinakwan? Kasta nga rod, Maray. Inton kanulaangan sumangpait sa naklakuan. Nagtulagan nga di kami parke, ngagsinarak. Awan pa'y matinakaber di tibado na dito'y. Akas iti nagtulagan may. Hi, Kwanang my love. Si kaninula eh. Ay, kunak man no lalaki ka. Lalaki akmat. Lalaki, tirik na. Ay, isan ang mabalinday to'y. Pada kakadimot abaak. Nagalasmat na dangganday tasaw abaak. Tsak ipalubos abak, tiyawag da kanya. Ay, jak impagarok. May sakagayam a babae. May ka lalaki kung naktumat. Lalaki tiriknak, kan lalaki tipigsa. Awan iti bukabularyo ti makirelasyon iti kasgan ka. Ay, sana mabalinday to. Saan ko nga itulok ka panawan, nak? Ah, I love you, Kwanang. Ay, nakita kasi mangpet ni Marikwanang. Inakman ijaayan na. Ay, apay kumano si Mangpit. Gumatangak kumangarod iti sinulid itay bigat. Ah. Ang dinaklinakwan tagdardara sa pimanaw. Nagdadaras. Sigud kit lakwan na tita, oray nang recap. Day tangarot ti may sa akayat ko amaamuan. Ay. Addan sakit karkar na mapaspasamak. Apay ang nagdardaras, ta di nakapailin nakwanin ako na. Ay, dua ti panggap ko amapan ijay. Gumatang iti sinulid, kan amwag no apay ang nagdardaras api manaw itay bigha. Maray, adakan, ay, tay kunak agatagak itay bigat, lakwan nakman. anya ka di tigatangom ko ma itay bigat, maray. Ay, pasensya ka, no pinanawan ka. Ay, sinulid ko matigatangak, maray. Daitak man tay kurtinak nga adapisang na. Naguray nga raw tayalaan ka, maray. Inkabil ko iti karton, tapno saan amarugitan.
Adaytan, Maray. Awate mon. De. Ay, aguray ka man, marikwanang. Apay analiday ka. Ay, napanam nga agpaisaw itay bigat. Ikwa, Maray. Ay, jak ibagbagan kababa inumamuan da tinapasamak. Awan kunam. Ang rimwar kamot itay bigat. Adala ginagarak ije ilay awan mat gayam. Na, apay aya adi mo ibaga no anya tinapanam itay bigat, Maray. Addan ni Marikwanang, Maray. Wen, Maray. Hanggang nadlaw ko analiday. Ay, adalakit di na kayat amaamwak. Taapay analiday ako nam. Dinamag mo kuma. Dinamag ko ngam dinamat ibaga. Nadlaw ko akas laada ilimlimod na. Na, anya ngay nga tati ilimlimod na. Di na nga ta ibaga kadata. Adakin ko anaday ta no kayat na nga ibaga wen no saan. Interesado akman ama kaamunuan niya day tamaray. Ay ket bareng ibaganan to kadata marituyag. Hello. Apay ka di nga imawag ka. Hello, my love kwanang. Ay, dinakman awagan iti lab. Saan ka de nga imbagak nga awan planok ang makirelasyon iti tumboy? Apay nga ron nagmayat ka anak i-textmate kanya. Agsibot ta saan ko nga ammo, anang limlimo ka lalaki. Anya ka di ti lalaki nga awan kanya. Ay na, uray ka sanaw, ti panangipapilit mo lalaki ka. Saan? Tababae ka latta. Umayak di ta kabildatan. Magdamag kat aglugan laang matgayam iti tricycle. Asidag kano ti balay mo iti barangay hall. Anya ko mati umayam dito. Ay, bye! Hello, Mare. Itaman pa nga umawag ka kat kanayo nakmat amapan di ta tersenam. Masapol kayo kan ni Marituyang, Mare. Umay kayo man dito'y balay. Apay ka de, Mare. Adda ka di madi ang mapaspasamak ka. Ada ko na nga umay dito'y. Kaamak kaw, ang mga nuan niya ti aramiden na. Ay, ita ka din, Mare. Sige, tadagasak ni Marituyang no saan pa'y anapan ije bangkag da. Wen man nga road, Mare. Kaya't kung adda kayo ako kumarek, intun umay dyan na sao at taaw. Sige, Mare. Nakasagana kami ako kumarem no anyaman dayta. Agyaman ako na'y, Mare. Mabutbutungak nga beng. Di ka agdanag. Inakdagasunan ni Marituyag. Mare, nakakalugong kan nakakaluban kamay. Nakarubwat kan? Apay ka di Maray, mapanak ko may jay bangkag may. Ay, kasapulan na ta ni Marikwanang. Inyawag na itay laeng. Apay nga ta Maray, anya tinapasamak na. Ay kat mapantaa tapno maamuan ta. Imbaga na adagasen ka tapno agkuyog ta amapan ijay tersena na. Kastoy kaun, nakakalugong ken nakakaluban. Kaslamapan Roma out. Ay una yan tarumaot, Maray. Apay nga agpaarayat ti kumarita. Ang mga nuadda kabusor na amapan ijay balay na. Kasta nga ta nga agpaisaw. Ayan ti kabusor Maray. Sisasaga na kami ako kumarem amang isakit ken ka. Asino ayaday ta? Dandani siguro itan ko kumaray. Da kayo adagos tinalagip ko ako kumaray. Asino ayaday ta? Katiksmit ko Idi nagkita kami ijay ilay. May samot gayam atong boy. At Ibaga nakit din nga da kanon relasyon may. Iso tinapanam idi gumatangak ko maiti sinulid. Wen maray. Ay, sorry ano pinanawan ka.
Kunana ngamin nga oras ti alas 8 kat adda ako ni Ijay. Iso ang nagdardaras ka api manaw ide. Wan maray. Idi agpakita kat padak matgayam aba katumboy. Pag madyanday ta kunada at textmate. Iso adi nakaawagan. Kandi nakayat nga ag-video call kayo. Tapno di mo madlaw amay sagayam atumboy. Dayta ada gustisim kan iti panunot ko. Idi nagkita kami. Kukumaray. Ay nay, anday tan. Iso dayta dimsa ag iti motor. Good morning, kuanang my love. Di nakawagan iti may lab ko naklangarudan. Apay ko di kaawagan iti love. Kat girlfriend kamat. Sinong batan ka kadain tapno ibagam a girlfriend nak? E di nakitextmate ka kanyak. Kawatanan nga da relasyon ta. Awan imbaga kakasta. Ay diya ka mo, babae ka. Si Kabet Paray. Wan paray, imayak tayo may inayaban ni Maribanang ni Tuyang ka. Napanan man ang dagi dya babae ayo. Ay, jak manam mo paray. Iso nga imayak, tapno da kapatpatang ka. Ibag tayo may kaparay. Ada arak pagsangwan ta. Anya, husto gayam tiyo may ko At daarak mo paray. Tugaw ka na. Tainak ala di arak. Imbagla pagsangwan ta. Kabayatan ti pa nag-is-story ta. Aguray kayo. Si Kaninulay, saan ka day? Siya ni Kapitana Banang. Siyakmat ni Commander Tuyang. No anyaman ti madi apanggap mo iti kumaribay, saan ka ngagbaligay, ha? Awan mat ti madi apanggap ko, Commander. Makigay-gay maklaang mat. Madlaw ka ko di nakakayat ti kumaribay. Iso nga agawid ka lang Adda kontak ko apulays. Kayat ma, taawagak ti gayong ko apulays, Ha? Ay, saan, Commander? Sige, inak nga rudan. Saan narumbang makita dak ti pulis? Adda itartarayak akasok. Darasak ti pumanaw. Saan ka nagpakita pa'y ditaw? Ludi mo kaya't ngay papulis ka! Wan, Commander! Ay, agyaman na kada kayo, kukumaray. Madlaw nga ada itartarayan day di atumboy. Idi imbagam apules, marituyang. Kat madlaw ang nagbutag. Ikaw na? Ay, huwin nga rod Kasta ti tao nga ada basol na. Makangaglaang iti pulis kat mabutangan. Awan ti basol ang maitarayan. Dumteng mo lang ti panakatilew kukumaray. Agyaman akmanan, kukumaray. Ay, saan kayo pa'y laang nga isukat ako kumaray? Kasta tiag kukumare, agsisinakit. Hala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Kan iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basi. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.